Pini Adap abirta long penili thare monosingti non birta non pen arjoponik tha Piniaru ni phai player ni por phai si pen nilip akhoi pota polling station along nilip Democratic Forum pen kangdanga mai ingni pon MSC klik nang keleji te bok bomlo lasi rachria song tin penta dode sang se pin pen vote kere kamai arong tin ta pedo pon bomlo lason tak taxi pini NDF song tame kebangji MSC klik kachepe haidunjia phanpura akhoi pota polling station along mai chingrum pedo pon laso me long akhoi pota polling station mai phu John terang pensi mai chipahem phu pon NDF akong chun bang benting terang pensi mai ke phalam thera da phan than pachini pon labong so me long NDF candidate Avinas Ronghang Bilison terang NDF mai phu Sujit Timung NDF spokesperson Bimol Ingti Kolamati NDF convener Dorsing Rongpi Hiri Boot Committee mai phu Jagat Ingti Merabheti Boot Committee mai phu Jonali Ingtipi Women Wings amaipi Suren Ronghang Gambura Langkoi Ronghang Sarthi Kro Gambura Terem Kro Chitong Dunsi May RDP dun Kadukove bang pharu ke thom se armu Chitong Dunsi Mesen pen por phai ke thom por May pijut pon Siluni jan pen Bijoy Rong pha report Karbi Daily News Pati presiden kerja bang akan eksperimen pun akar ilang kita kawita BJP cerak itu rapid tu cepat pun piklo. ASDC pen munit bang hini do. Lati iligon election of course kami mantap ji imun tap ji akara agna from hang le kupilo kana kham bang doji alang ke kumar lo pudana sorsa ya set komisar bang ta doji alang kupilo ke teji puna sorsa bang ta doji ate hola ke sorsa bang ke dili bang ke lang sila bang lo ke bang ke akhoi puta ps long se labang so apa kapat ban kan ne choi ki tum mili barat tum menon ne charge long si aho ko tima ni tum ke rak yo son ke do dona ra ko ke join ni cepat ko ki ko ji pidi an mai chim Bang Khan bang nang putar posi tu charge long si ruling party long do sinang nili chingko buchaji me 2017 nang kang BJP ruling si pahai nili pentang dang mai sipini dang paman bon lo la ke bang ji election sida nili bapen ruling party long do dunan ji pen ke ruling party pen opposition party ke do parchap ke ram nang jiang deng bang ke pini ani dak asi la bang so long bang ke pini na tu so pen posi non bang kan itu akai bina so hang apa ke thela penang li ra kam claim la pen ja po tu la kha lo pen lang ke Karbi ang long na pen di maso pa kami lang kam claim bang long apo si non nili bolong ke bang so ta sini tu NDF abitu kami alang li pansi tum non ke bang pom bang ke tum nili pen bang ke la pen akhoi puta ps bang ke alang li pansi itu bang apor ki melo laan arjin ki ding laan ajak ki ding kita laputona song japro laputon abang Nijang Karbi ang long hamren hitibari malong EPHLC tum 6 schedule awareness program kapedupo Aruni phai player ni Nijang Karbi ang long hamren hitibari malong EPHLC tumpen 6 schedule alam rata phan pini hamren hithiar ni pache tondunsi rata phan than pachini por hamren arong supi hitibari malong bangso awareness program kapedupo nang koke pinang anatum 6 schedule alam kachini ne tum lapen kamang hu tum dopik lang lasi piniar ni abangke rat ang no si than pachini pon lapen APHLC tumke Karbi ang Lontan Mas Council ang hoya phan detle kache song kali rat a phan se kache song pon uta pachini pon hamren pen Bidyaram Ingleng report Karbi Daily News kedam tang ningkan trokep Karbi ang long arat tum kar ia hem prek jong si pichun ji ba emit hang akar biatum sila so hem prek panche song nang ji pulote emit hang ajakong ko son ma pu chichini de tike la so akache song abang ke tum jakong chipi un e la so ap ajoini si itum la rat atuma phan kibi kiti sar pisar pu heme jang re tum phan la so sik shedul emit hang along ri but tribal atuma jakong pachini ai bitike ituma bangke kilik along setame itum cepati dun bompo la penrat aphan ke than ki muang kam taklem pon bompo athi tum chinlo so ake than ki muang alam ang tonarat ma chini thailo pute amit hang aja kong mit hang si japong do pen silo so hem prek ka kachisong bang ke an si joy ke pen chun unji po bang ningit hedo nilto non ithur dun ji abang thu atum bang ithom do
long recro lapen ke relation tiso lai tum pensi turpon po amreng konsensi general secretary Bikrom Teron alangli pentamena je tong dolop ini dan sini tum ini dak rat aphan awareness six schedule awareness labang so akita pensini lutum pini than lo lake six schedule awareness lake ngilutum EPHLC dia lake thanang ji kali kapacini ni ngai kali lake BJP tum ta six schedule awareness than long lapen ke Congress tum than long lasi ngilutum regional party pen ke la six schedule lo kapang tang melo pantar lon ngilutum six schedule long lipu rengan se ngilutum pajasong lipu ngilutum high court long kame case below 2017 Julai aja kau, ni tu mereka saya masih litum Manipur long kami, open anak kami kan orang kesong long litum kaya perban kesong. Nityananda Goswami SP aphan hileke apa join nepen. Lake $6 on kacing ni apa no lake $6 kacing ni atum belum te AK-47 order naik. Subdivision PWD Chokiohola Ibia Hemban puthot repairing mate pimi thu veknangji pusi rata tumpen Karbi Anglong Tanmas Council phan kachuning report Nilip Development Block asai hemadung Nilip Subdivision PWD Chokiohola Ibia Hemban kikim ke ha Karbi Anglong ASDC ing tangkringa hotsi kimlo bonta non pining anke ningkan thongke bakdolo non ke ahem rak thanglo lasi labang swahem puthot repairing mate pimi thu serak nangji pusi ratatum tuning report kidutanga hemta selam thu pame pulote mesenji lang athe labang so nilip subdivision PWD Chokiohola Ibia hem mesena hotke laswa hemalong inglong hawar pen kewang hem kachili un edada hotke laswa hemalong si bohadolo lapen arleng ke the mate EM Barim Chandro Kanto Terang Kikhi Bom Hotke Laswa Hemalong Bang Bom Halaswa Hotke Ingthir Jirlo Bonta Nona Phim Mate Pinyarni Anke Labang Swa Hem Chainongaroy Hanveroy Chibanden Idam Tang PWD IB Kimi Kim Chitta Betangte da Akimita Tangte Abanalong ta Dono Amat Non ke Dojongjong Chimanded Lo Pusi Ratatum Lamthe Jaipo Nonamat labang so PWD IB ingram suwa joine kapalang media phan nili PWD Chokiohola IB along Saipu Mohan Hanse amethang akhia dat pensi bang troxia tumaphan hajira mate hi dat pen chipedamsi peklemsi kapang thai kapamat klembom nilip subdivision PWD Chokiohola IB along liadang Kadukove chiri in koido pusi pherangke thengno ningjepo radatum mate nili PWD asaipu Mohan Hanse nili constituency ASDC convener Debenteron lapen kam kachongdat atuma hin pen rapjin pen Karbi Anglong Tanmas Council pen labang so nili PWD IB abanahem repairing veknangji mate pimi thu veknangji pusi Karbi Anglong Tanmas Council a CEM MP MLA lapen MAC tumapan tuning report. Silunijan pen Bijoy Rong Pha report Karbi Daily News. Lo ni tum han hajira na li lo ni tum hopta hin dara ju dulu ni tum da hajira lo tum da arang ni lo si an sa tang ka pen ni kam klem kini lang proxy lu ani harani ra poke nanti kan ni ne mai tero মানে pen ASDC detik hut sarkar detik hut pen bangso IB lima dak jontorong ti holiram terang lapen kapre IM tum stame ladak si dobom lo monta non kongres lapen BJP sarkar tum ladak hangnata kilang ri ili tum thang pen yang si dak ki du ki sangadim pang thai thili pang le bang ta prek akhe tum ge nang pang thai bi kelo la sokoma tha pen salang li suri kep inkoya poisa krosi la hai thing pi pin ta lang li pilo la pen la kangram chai sitami lang li la hai apan lo asiam tuliram rong hang sitami la hai bang ke li tuma block ni li bakso IB sitami nang thek long nai la pen la hai Karbi Anglong kunana si kaching thura sayong si lem nai pute la hai ta lang li tum kama tha ponai yakinang sabdu forensing be punon alang tum sitami
non alang claim rap pelo prang ke alang tumpen sitami Karbi Anglong aphan alang tum bangso atok anu ke kangti an akam sitami lahai ahem sitami alang tum kunanasi Karbi Anglong humpur ti ke duma lahai nang lang ide